Merhaba, ben Zehra. Merhaba, ben Kadriye. Geleceğe yeni yaklaşımlarla pilot öğrenimizi size sunacağız. Bu projeyi yaparken PowerPoint programından yararlandık. Programı açarak yeni slide oluşturduk. Ekle menüsünden resimleri çağırıyoruz. Resim üzerine konunun başlığını ekliyoruz. Slide üzerinde sağ tıklayarak arka planı biçimlendir menüsünden gradyan dolgu butonunu seçerek renk tonunu ayarladık. Geçişler menüsünden istediğimiz geçişleri seçerek animasyonları ekledik. Slide'ı ekle menüsünden ses kaydı ekleyerek slide'ımızı bitirmiş olduk.